Idź do domofonu i zadzwoń pod jakikolwiek numer, który jest na klatce i opowiedz jakiś kawał, który ci zasunie się. No ale nie do mojej. Ale nie pod 41. 41? No weź, Igor, no tak. No nie. No weź, bo... Jaki? 30... Poczekaj, 38. Nie, bo to blisko. Nie, wcale nie. A jakiś stary dziad? Nie. Nie wiem, czy z kamerą ucieknę. Uciekniesz, będzie się trzęsło, ale... Żart. Potrzebny pani telewizor? Potrzebny pani telewizor? No to może pani znosić. Dobra, O, teraz ja. Pytanie czy wyzwanie? Wyzwanie. Dobra. karteczki już niepotrzebne. No nie. O, tylko buta zabiorę. Podejdź do pana. No. I spytaj się ile ma lat. Do jakiegoś pana lub kogoś. Dobrze, jest, idzie. Gdzie? Ale nie do tego, to jest taki wiesz. Czekaj. Idzie do tego. Dobry wieczór. Idź, daj mi. Daj sobie kolegę, pożartować, ale ze mną Ale ja nie żartuję, tylko się pytam. wynocha. Dziękuję. Można. No ale było. Było. Pytanie czy wyzwanie? Pytanie. To teraz z karteczki. O kurde. Czy zastanawiałeś się, jak to jest zmienić nastawienie i być gejem? Nie. Nie zastanawiałem się. Nie będę gejem. I tyle. Pytanie czy wyzwanie? Wyzwanie. Musisz się spiąć na drzewo. Kurwa. Na to! Jakie to? A to jaka sraka. A to pech. To jest jaka sraka. A jakie zielone drzewo? No widzisz, jeszcze obsrane jak no idzie. Zielone. Już. Dobra, zaliczam. O, pięknie. Wynocha stąd. Dobra. To pytanie czy wyzwanie? Wyzwanie. O kurde. No to coś takiego. Jedź na zjeżdżalnię. No. Wyjmij pindola Nie. i sobie wal. Nie, dzięki. Nie przyjmuję. Musisz. wyzwania. Ale nie musisz na oczach, no, możesz wsadzić rękę tylko i walić. Nie chcę. Musisz. Nie chcę. Musisz wykonać. Musisz wykonać. Nie ma takiego czegoś. No jak to? No dobra, to inne. Z karteczki może jak po prostu nie ma. Skocz. Idź na huśtawkę i rozbuje się jak najbardziej i skocz w niej. Podróże w czasie. To zatem podróże w czasie. Tylko żeby cię jaki wir nie wpierdol. Światło jakieś, idziemy. Ale idziemy. Storeczki bardzo złe nakręcone wieczorem, ale nasz kolega kamerzysta, którego nie przedstawiliśmy, ale to Kacper, on już idzie się rozbudzać. Niestety się spóźnił, musimy w nocy to nakręcać, a wolimy na dworze niż w domu. No bo po prostu wolimy tak. Bo po co cały filmik się ścina? Na jaką wysokość? Na najwyższą. Duża i duża. Synu mój. Dobra, przejdę z tamtej strony. Uju. Tyle? Jeszcze. Mało. Dobra.
to Nie było było dobre. skoku widać. No i Niezaliczone. ja widziałem, ja. Dobra, no to chyba już tyle. Nasza serii. Do zobaczenia za tydzień. Hej, ho, hej, ho. Na ryby, jest